Kei te ti o tēnei pai e ore ana, ko ngā pū kōrero mō te āpōpō. Ka aro pū atu tēnei pūrongo ki e te i o ngā pū kōrero e wakarite ana mō te manu kōrero ka tū ki whanganui. Ui tonu mai mo te pūrongo nei. Ko ngā pū kōrero e ru ana, hei kai kōrero mō te āpōpō. Kei te wāngo pei te hurunui, ko taku kaupapa kōrero, me tāmoko te arero, e tāmoko ai te kanohi. Ko te taki i tūwhiri i tēnei kaupapa, kia mārama ai te iwi Māori, ki ngā māramatanga o te maumoko, o te mau matoro i tēnei wahanga. E waka kōrero i ngā wakaaro te unga rangatai ki te urewa o te manu kōrero. Ko tōku kaupapa ko te family is like music, some high note, some low, but always a beautiful song. Ko te taki i kōwhiringo i tērā kaupapa, i te wai te kōwhiri i ngā kaupapa, i whiua mai ngā whakaaro, ka tā te whakamahi ina e hehiana, ko tērā te kaupapa i tino marama ki ahau. E tino rata ana au ki ngā mahi wāta ki tōku whānau hoki. E ti wiri i ngā kaupapa e titi ana ki te watu manawa e ngā pū kōrero. Ko te taki urua ki ngā whakataitau manu kōrero, kia tū hei kanohi mo tōku whānau, mo tōku kura hoki. E wakatairanga ake i o rātau kura me o rātau iwi ki ngā tāta wainga o te manu kōrero kei te kūrai o Tamaiti. I whiwhi mātou te tei whakāturanga i te reo Pākehā, ki o whakaaro ko tōku tū i tino mōhio au he aha tōku mahi, i mōhio au pēhea te mahi hoki. Ka eke ai te wakatauki, ka pū te rūa, ka ao te rangatai. Ko te pai o te rangatahi e takoto ana ki te manu kōrero. Ko te whakatairanga i te reo Māori, te whakamahi o kuringa, kia pai aki tōku tū ki mua i te aroaro o ngā tangata. Ka mutu ko te whakakōrero i oku whakaaro. Ka eke mai ko e te i kōrero āuina mo te unga hiakai ki ēnei mai. Kia mutu te tuhi te kōrero, tere kia whai wā kia ako, kia mōhio i te wā kia tū. Hei te waru o ngā rao o ngongoi, tū mai ko te wakataitai mo ngā manu kōrero ki whanganui. Aroha Broughton Pue, te reo o te uru. Ko te reo